Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Kitai begulai baru ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Ninga ka tampung cherita Empari Tempan Besi tu ba tusun ti ke 67 sekali tu neh. Au nya alai kita udah ninga ka Cherita tu nya dilengka ka ba tusun ti ke 66 nyin tadi ke alai apai lemai begaing nama endar iya tang sumbar iya nyin tadi kunchit kemali nesau sida iya serumah laban iya nya bisi jaku gerah da pansut ke iya. Jaku gerah ke alai iya madah ka sebarang sapa orang ka tetemu ke anak iya tetemu ke lemai nya enda milih ka baka ni kati pendiau orang nya laki orang ka apai orang aki orang ka nembiak ka kait kupit singkong belung asal terbaik ke nya pulai. Pia ku jaku Kunchit kemali begaing tu tadi ngagai bala sida serumah iya. Ya. Alai nadai munyi sida serumah lebuh maya nya sampal sida serumah iya dep tesau ngagai iya nyentuk ke sida uyu ke lima pintu ari ili ngan tadi. Aki tuai selumbung pan bisi dia ga. Maya nya tekenyit Kunchit kemali tu meda aki tuai nya bisi dia. Laban sida iya ngumbai iya tu tadi. Mati keberuran da kampung din lebuh sida ke pulai belaban enggau tir enggau bala iya. Tang da nya ga lebuh nya tadi bisi gi iya duduk dia changuk-anguk ba semak pemetung ba ruai sumbu ngimbai ruai kunchit kemali nya tadi. Aaa nyadi nemu kita sebedau aku nya kujung agi pasal cherita tu dah. Bala ke sama bala ampit ninga ka cherita tu ari YouTube ne. Dipelaba ka aku nemu tuai rumah nemu tauka enda. Enda ku nemu. Tang sida tu tadi nya bisi ngirum ka message ngagai aku madah kediri nya tadi sama bala ampit ninga ka cherita empari tempan besi tu. Ukai kitai da Sarawak ne ukai kitai da Malaysia tang din orang ba menua Brunei enggau ba menua Sabah. Sida iya madah diri berasai rindu, berasai temegah gaga ati ampit ninga cherita tu. Laban kitai sama nemu di menua Brunei kai nya bisi radio munyi kitai ke sida iya deh. Sema bisi radio nadai meh orang ngaga program uhh pengingat tuai ke sida din lalu pia ga baka kitai di uhh Sarawak tu bisi meh ari YFM tang nyangka orang nya tadi. Nyau limpang ke bukai keh enda ninga ku utai ari YFM nya. Laban sama bela numpu ke pending sida iya ninga ke cherita empari tu mega ari YouTube tu neh. Nya alai mayuh bala kitai au bala tu tadi ukai kitai da Sarawak aja. Jangka ku berapa ribu diatu enda ku entu ingat bisi dayan ke tuai rumah maya nya ngagai aku da nyampau nyampau endar uhh bala nya tadi nambah. Ari iya ke diayan ke suba. Au. Iya nya pulai baru ngagai cherita tu tadi. Kitai ke ninga kunchit kemali selum nama tu begaing tu dah semaya ngagai orang ke tambi ke anak iya. Jadi enggau anak iya, iya ku nya tadi. Iya. Nyadi udah iya ke nemu ke bejaku nya tadi dia diorang nadai munyi siku orang. Nadai munyi siku sekali ke sida nya baka ni ku runding sida iya tin. Tang sama bala gagit magang meh nya lebih agi bala sida ke bujang-bujang dah. Sapa enggai ke lemai indu ke pemadu bajik di menua nya menya. Nya alai. Nyentuk ka Keling deh nyabung iya jadi enggau Empari. Au. Nya alai meda orang tak nadai siku ulih nulung iya ngiga anak iya nya deh. Kunchit kemali seduai bini ke benama Perni tadi majak nyu majak tusah ati. Makai enda tentu makai ke seduai iya lebih agi indai lemai empu. Keba ne nyu kuru asai aku jaku tudah Perni tu tadi. Nyadi hari siti dia Kunchit kemali lalu ngasuh Sintau mai orang madah ke manang sinap ba rumah Gasing ari ili rumah sida iya. Nyadi manang ke sinap tu nya meh manang ke naka iya sidi di menua sida iya dia. Iya tu landik begama nemu mayuh macam pelian lalu nemu ninjau tauka ngabas utai orang kelinyau meda semengat orang temu iya magang manang kesinap tu tadi. Nya alai kunjut kemali tu belaba ke manang kesinap tu tentu nemu iya. Ngiga lalu ninjau penunga anak iya kelinyau enda temu tunga nya tadi. Nyadi rumah Gasing tu kira ke pejalai sejam pia meh ari rumah Begayang nya tadi. Aa lemai nya udah bebela semua dia manang kesinap pen lalu berengkah ngadu ke pelian dia. Gari lemai lalu dambi sida iya ari meligai iya din lalu dengkah ngimbai tiang pagar api ke dediri ke sida ba tengah ruai begayung dia. Dinya baru manang kesinap tu lalu mantai ke batu ilau iya ari dalam lupong iya laban iya ka ninjau semengat lemai nya. Sekali ke iya ulih ngiga tauka enda. Nyu pemuas iya ke nilik-nilik bepusin ke ba pusin kanan nuju ke batu ilau nya tadi dia Kunchit kemali lalu nanya iya. Enda kati menua nya Dayak. Bisi temu endur nya peda deh. Ku Gayeng ka bejaku baru. Gaya nya igat enda jauh agi semak endar. Dalam ati aku din uchu tu ukai mensia enda ban ke iya. Tang meh antu. Antu tu enda jai kan laban semengat uchu tu agi kering diatu daripada aku. Ku manang bejaku. Dai tinjau manah ke meh manang. Nyangka ija ku ulih peda ti baru deh. Ku sida ga bejaku enggau manang kesinap. Nyadi nyau ke lama-lama udah nya tadi dia manang nya madah kediri bisi meda semengat lemai tu. Tak bejalai ari rumah sida iya nya begulai enggau dua iku indu nuju ke seberai sungai kin, ku iya. Iya meh datai ba seberai pendai dia semengat nya. Tak nadai da peda agi tak lesap. Pelaba aku igat ucho tu sigi enda jauh alai iya tang kitai enda nemu dini alai iya. Agi semak tu ditu iya nya. Ku manah ke sindap eh. Nya kati ku inu ka titih ke iya nya da manang. Kitai mensia tauka sapa nya da peda adi. Ku sida ke nanya iya. Laban seduai nya ke enda malik dikat aku tu meda berakang nyerimbing ari rusuk kekadang. Ukai gaya kitai mensia baruh adi tu nya ikat. Tang seduai nya ukai orang jai pelaba aku, ku iya ga. Enti kita ka ikat tau ga kita nguji ngiga sebelah kampung ke ngelingi rumah kita tu. Lebih agi seberai din. Nyangka icha ke bekau iya bisi temu. Ti bekau iya bisi temu nyamai agi ga aku ngiga. Baka ni ku jalai aku ngambi iya pulai. Pia ke manang ke sida bejaku baru. Ooh ti pia ko penemu daya manang. Giga meh nya pagila. Nadai gaga nang ngiga nya ga pia ku sumbu menyadi kunchit kemali bejaku. Nya alai sida perlu setuju magang enggau penemu sumbu nya tadi. Aaa tumu pagi siti dia ari kunchit kemali. Lalu betesau baru iya mai sida serumah besaup nguji ngiga anak iya ke dipelaba ka ditaban ka antu ngagai kampung seberai penai sida iya. Aaa sida sebuat perlu sampal nurun nyengkaum bala sida uyu lima pintu ari ili tadi. Nyadi sebedau sida berengkah ngiga iya dia sida miring dulu di seberai din. Piring sukul ngagai antu ke diau dalam babas. Minta antu ke naban ke lemai nya tadi nyerah ke iya pulai ngagai apai enggau indai iya kena sigi udah lama nganti pemulai iya. Aaa udah tembu miring nya baru sida lalu bebagi tubuh lalu bepecah ngiga lemai nya tadi. Nya meh mensia ke bekesegap bejalai ke dalam kampung kian. Ni ke mai tawak ni ke mai bebendai meh nya da palu sida iya. Ngicha ka antu ke naban ke lemai tadi sinu ninga sida ke ngiga iya. Nyadi tudah agi tuai selumbung pan sama meh enggai tinggal orang ga iya. Isa iya tadi ngabis rebah ne tetingkap teterap bejalai sebelah nya dia enggai mih anak sama begau enggau orang ga iya selumbung tu tadi. Lebuh Kunchit Kemali meda iya enggai enda enggau orang begau ngiga dia Kunchit Kemali lalu bejako. Eii dek nibuh enggau kami begau dah iya nuan ke enda dapat agi. Ujung ujung nya nyudi ga lenyau legi. Nyu kiruh ka kami laban dik ka. Ku ngi jaku ku ngiga endu nya dik lenyau ga. Tusah kami nya menu agi dik pulai ke tebing ai kin baru dik din dik diau alai. Nganti ba kerangan ba tebing ai din. Pia ku Kunchit kemali nya jai nya ngachau jigat. Sebelah nebing sungai tu aja ga aku enda ipah jauh tama ke dalam kampung kin keh. Pia ko tudah tuai nyaut begaing. Iya nama ke bisi utai ba tebing ai tu. Ti bisi semak tu ditu nya nyudah ga iya temu kami tadi ko Kunchit kemali sambil merak iya. Ninga jaku Kunchit kemali tadi nya besai dia uyu lalu mansang ngagai ake tuai nya tadi. Aya aya nibuh dih enggau kami aya dinga dih jaku iya deh kepa dih bangat ngiruh diri awak ka kami aja pan mayuh kami tu enda baka kami tu lagi. Pia ku uyu madah ka ake tuai nya tadi sambil nelai iya. Ninga uyu nya mega ngasuh iya enda enggau. Dia ake tuai selubong pan lalu nudok kediri iya ba atas batang ba tebing ai dia. Aaa nya meh ku jerita da bendar meh sida serumah weh nyerungkai utai dia. Ungkap lubang batu, lubang batang, bandir abis ditilik depansik sida iya. Nyau lenat meh menua ari atas tebing ai nya tadi jamah sida kunchit kemali tu begiga ke lemai nya tadi. Ukai semina nangka nya aja neh nyin ke dalam kampung kian. Sama meh digiga sida iya magang. Nya mah nyau nang ngetu ngetu neh tawak enggau ba bendai ke dipangkung sida iya. Nadai ga lemai tu temu. Lalu taja pia tadi sida sebuat iya endang sigi enda ngetu ngetu ngiga nyerangkap semua utai ke ba tanah ba seberai ba kampung seberai sungai nya tadi abis depansik disidi digiga sida iya. Nyau lemai hari sida penyembulai kediri ke rumah. Nadai temu, nadai bekau, nadai kelai da peda. Enda nemu ku ngiga nya. Tang ngiga ngapa nya tadi deh. Meda anak iya lalu nadai temu taja sida ngemendar ngiga iya. Dia dikunchit kemali. Tang lebih agi ga bini iya. Tak naka naka iya penusah ati. Tak nyu nadai ati. Nyema ka agi bekeni ku gaya penusah seduai melaki bini nya ku cherita deh. Sida serumah sama enggau nangka ulih meh nguji ngenyenang ka ati seduai iya lebih agi baka sida sumbu, sida sintau enggau bala sida bukai. Nyentuk ka bala sida uyu deh. datai nunga Kunchit Kemali ngagai ruai iya kiya ke udah nya. Nya enda dikingat ka sida iya kena entu begulai manah enggau pangan diri ngelama tu. Ketegal mai iya tadi ka bala Sa Uyu tu pan nyau ka ngenyemak kediri enggau Kunchit Kemali dah sinu ati meda iya nya anak iya nya lenyau lalu beda temu. Nyadi lebuh maya ke kena tuntung penusah baka nya dia deh sida tadi nya meh. Nyuna ngerunding penyai enggau pemangah begaing ke sida iya. Iya ke udah uhh ngelama tu nya lebih agi jaku jai iya ke nganu sida iya dah. Pegila ke kitai berengkah baru ke unggal ngiga endo nya ku tudah uyu bejaku. Enggai enda bejaku meh tudah tuai kini. Ninga jaku uyu nya tadi bisi berubah mimit ga ati Kunchit Kemali ti ku cherita deh. Ngelama tu iya sigi enggai meda sida lima pintu muak ari ili nya ke orang ke enda tentu menuku pendiau ku iya nadai ukai orang pemisi meh sida iya enda baka sida ke muak ke ulu. Tang udah meda pemanah ati sida nya ke sama enda betangguh mantu iya lebuh ke bisi penusah besai baka nya tadi dia deh ati Kunchit kemali nyau berasai chelap iya nyau bisi berubah iya meda sida lima pintu nya tadi. Aaa hari penyu silau lalu semua sida serumah sama udah mulai kediri magang ke rumah. Tang sida iya nadai meda aki tuai. Ni aki di Teranggau nadai ayan bisi deh meda iya tadi. Pia ko apai iya nanya anak iya. Nadai iya aku nadai begulai enggau iya sehari-hari tu tadi. Ku nuai unggal rantai ka begulai. Nama nya kita tadi kena ngasuh iya enggau ngiga deh. Engka nya iya nya tadi. Enda enggau kita ke kampung ke enda nemu meh kini ka penunga iya udah nya. Pia ku saur anggau. Tau meda baka nya sida perlu tusah ati ke neh. Meda ake tuai nya nadai ka. Udah ga ngiga lemai enda nya ake tuai nya pan nadai temu ka. Nadai temu penunga kini ke nadai ayan. Rita ake tuai ke lalu nadai pulai nya tadi. Lalu datai ba Kunchit Kemali laban lebuh sida uyu ke begau nya tadi Sintau bisi dia. Nya alai lebuh iya pulai ke setak dia Sintau pan lalu madah ka Kunchit Kemali. Aki tuai nya pan nadai mega pulai ke rumah kenyau ari pagi nya sida ke ngiga ke babas gin. Nih. Nya aku kena ngasuh iya enggau kitai kiruh ngiga endo nya. Meda iya kena dapat, meda ginchi-ginchi. Aku sigi udah madah ke iya. Tai iya enda mending ke jaku. Ku Kunchit kemali nyaut Sintau. Sintau enda munyi. Lemai nya dia dih hari lalu bemua balat endar. Sereta lalu dientudi ke guntur. Ngelama tu enti bansa nya sigi balat ari ujan udah nya. Sumbu lalu irau ati enggai ke ai tak bah. Ti ai bah ngenyit lepa nya tau nama nya ngachau da ngachau perau ke ditanchang ke ba pengkalan din nya ti bah ngenyit tu kumbai rebah tunggal tu. Ti bah tunggal nya. Mangka mayuh amat perau ngelama tu anyut deh taban ke iya kin ke kili sungai kin laban iya nya deras mangka ari ulu. Nyadi ari nya tadi dia deh sumbu tu iya nya nyau berunding iya berunding ke enggai ke bah tunggal nya tak datai udah nya deh. Iya nya sayau amat iya ke perau iya sebuah laban baru udah tembu deban iya. Ngagai ke bah nya datai tadi temangka ke penaik sida dia nya ni enda meh putus tali perau nya. Nyau meh anyut. Ninga hari tak majak beguntur lalu ujan pan baka ke deka labuh. Dia iya lalu beguai-guai iya nungkun sempung lalu mansang ke penaik kian ke laban deka nanchang ka perau iya nya. Manah manah meh ku ati iya din ngicha ke nya enda ulih teruju bah tunggal nya. Benung iya ke kiruh narit perau iya nya ngagai tisi ulak deh. Muak ke tebing penai sida iya, dia iya ninga orang ngangau ari seberai penai. Nyawa orang nya tak nyawa orang tuai dinga iya. Oh igat minta tulung deh ngambi ke nuai uchu tu ke seberai tu. Dalam ai nya peda aku. Iya ga nyau deras ku nyawa orang nya. Didinga sumbu. Laban utai ke nyau petang dah dia iya enda tepeda ke mua orang ke bejaku nya lebuh iya merening ke seberai. Sapa anu nya dah? Ku sumbu nyaut. Jari iya agi megai tali perau nya tadi. Akau uchu igat ke nuai uchu lemai tu ditu. Ku orang nya nyaut. Nya baru sumbu nyau ngelala nya tak nyawa aki tuai selumbung. Ninga nyetak aki tuai selumbung nyebut nama lemai dia deh sumbu lalu beguai-guai muka tali perau iya baru deh lalu ngayuh ke nya ke seberai kian ke. Datai ba kerangan seberai penai peda iya amat deh aki tuai nya tadi bediri deh degi ngimbai lemai. Sumbu lalu beguai-guai nyangkai ke perau iya. Udah nya iya lalu belanda ngagai lemai. Apu endo dini alai dih ngelama tu dah anak. Kami ke nyepuas begiga ke dih ngelama tu. Nyu sampal kitai sekayu rumah nemu dih. Pia ku tudah sumbu. Oh tudah sumbu ke mansang agi lemai nya tadi. Nyu tatak tu datai ba lemai lalu deh berap iya kasih iya nya tadi. Sinu meda lemai nya ke nyu ayat gawa ke anak menyadi iya nya ke lenyau. Taja pia lemai enda munyi seduai aki tuai pan lalu nepan perau sereta lalu dikayuh ke sumbu jampat jampat pulai ke seberai ngagai penai sida iya. Aaa udah iya nanchang ke perau nya manah manah ba ulak ke semak penai sida dia iya perlu mai seduai nya niki pulai ke rumah betenggau enggau sempun ke dikena iya mansang tadi. Sereta datai ba kaki tangga dia sumbu lalu manjung. Orang perlu begau ninga panjung iya nya tadi. Nyadi orang ke ba pala tangga lalu belanda ngagai pala tangga deka meda sapa orang ke bangat manjung ba kaki dia ba kaki tangga nya malam hari. Lebuh iya merening ke baruh ke dia iya meda sumbu tetegir megai sempun. Padah ngagai apai endo lemai kin eh jampat ka dek. Endo lemai udah temu tu iya bisi enggau aku ditu. Pia ku sumbu madah ku orang nya. Nyapa ari baruh ari kaki tangga ba tengah laman. Nyadi orang pan sigi nya mayuh semayuh datai bepajak ngagai pala tangga udah ke ninga panjung sumbu nya tadi. Orang ke empu ruai ba pala tangga nya tadi lalu buga guai madah ka kunchit kemali. Maya nya apai lemai agi da bilik. Sekumbang iya ke tinggang penusah anak iya ke lenyau nya tadi, kunchit kemali tu sigi jarang iya ayan duduk deruai. Aya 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 ku orang nya sambil nempap pintu iya. Lemai udah temu aya sumbu ah. Nyin enggau iya din baka uhh Bekaki tangga tengah laman kitai din. Ku orang nya bejaku ari ruai ba mua pintu iya. Ninga orang nempap pintu iya sereta lalu nyebut nama lemai dia kunchit kemari lalu angkat kenu iya mansang ngagai pintu. Sereta iya muka pintu dia iya lalu nanya orang nya, Nama utai keri tadi gat? Ku iya. Lemai aya udah temu aya sumbu. Peda di orang nya nya, nya peda di penuh pala tangga nya semak beruai aku din. Ku orang nya madah ka kunchit kemali. Apu dini alai seduai ari kat. Ku tudah kunchit kemali wai. Iya agi nganti di bekaki tangga din ku orang nya madah ke begaing ke begelar kunchit kemali nya tadi. Aaa orang nya kunchit kemali perlu buka guai mansang ngagai pala tangga din. Datai iya din. Nama enda meh pengaga kunchit kemali meda anak iya tadi udah temu baru udah bekau ke bisi sepuluh hari lenyau enda temu penunga. Udah nya tadi dia lemai parlu dibai apai iya niki ke rumah. Nyu begau meh sida serumah weh malam nya ninga. Lemai tu udah temu. Indai iya lalu bungkui guai pansut ari bilik. Datai deruai dia iya parlu enggau sabak-sabak merap anak iya. Taja pia kenyau ari iya ke ditemu uhh temu sumbu seberai penaik sida iya tadi neh lemai tu sigi lalu bedau bejaku seleka. Gamal iya nadai berubah. Endang bedau bajik baka selama. Semina iya nya tadi ke enda bejaku seleka sekumbang iya ke udah datai nya. Tanya orang sigi enda nyaut, tanya enda nyaut. Ambis iya tuchum nya aja. Meda baka nya dia kunchit kemali lalu ngasuh aki manang kesindap belian melap semengat lemai nya engka iya tak bisi dikachau utai. Ninga nya dia manang kesindap pan lalu niri ke pagar api baru nih. Nyadi lebuh sida ke begau ke penatai sumbu ke mai lemai seduai aki tuai selumbung nya tadi ba tengah laman dia sida siku nadai meh tingat ke tudah aki tuai nya neh. Terubah endang bisi sida meda iya sama enggau bediri ba kaki tangga nya. Tang lebuh sida nyau niki datai da rumah nya baru sumbu nyau tingat kaki tuai nya tadi. Iya perlu gegining iya berening sambil uhh sambil ngiga aki tuai nya tang iya nadai meda kini ke tunga aki tuai nya. Lalu ti ke malam ga. Iya ke bendar lebuh orang ke nyau begau nya tadi dia deh aki tuai selumbung nya iya nya lalu belubah lubah iya mindah lalu nsilup dalam petang bejalai mulai kediri nengah jalai nuju tanju ngagai bilik sida uyu da setak ili din. Meda ita chengul datai malam nya dia deh sida ranggau lalu begau. Madah kaki tuai selumbung udah mega datai. Nama deh gaga endar meh sida setak ili en tadi. Meda iya udah datai ke disangka sida lenyau mega kenyau hari pagi nya tadi. Taja pia nadai siku sida iya nemu pasal iya ke mai endu dara lemai nya pulai ke rumah laban sumbu lalu bedau becherita ngagai sida iya malam nya. Nyadi cherita pemulai lemai iya ke debai empari nya tadi baka tu ku iya. Kitai nyau nikal pulai agi cherita iya. Sekumbang sida kunchit kemali ke nguji ngiga anak iya sepagi pagi pagi nya. Dia sida iya endang ukai berapa kali mansa pun kayu ke ditepan randau kubal tusu enggau kubal arang nya tadi. Ambis dep raka sida iya randau kubal dua iti nya deh. Tang meh dini deh sida iya mengat sangka ke lemai nya tak diau datas din ba puchok kayu din ba rampu randau kubal din. Sema nemu pa sida iya datas din nadai meh sida iya meda iya laban rumah endo dara sunta enggau endo dara sunti endang enda ulih peda enggau mata suman kitai mensia deh. Nya alai ku jerita, dia meh sida tiga iya nilik orang ke begau ke tanah kin. Bepalu ke tawak, bepalu ke bebendai macam-macam utai da palu sida iya kena ngiga lemai nya tadi. Tang sida nadai memunyi. Sida iya mega meda tudah empari duduk dedugau ba atas batang semak tebing ai laban iya kena dasuh kunchit kemali nya enggau orang begau. Ayam orang nya tadi nyau nadai ayan agi bekesegau semak nya dia, dia deh endu dara sunta lalu muka pinjan rumah seduai iya. Iya lalu nikau ke sigi buah kubal ngagai tudah empari ke duduk dedugau ba atas batang nya tadi. Lebuh buah kubal nya tak ditempalung ke iya. Dia deh buah kubal nya tadi lalu bebali nyadi angin betium nama nya betiup lalu melit mua empari ribut nya tadi deh. Nya meh empari ku jerita nyus dekan iya nya tadi laban ne angin buah kubal nya ke betiup melit mua iya. Nya meh empari. Udah nya tadi nyu tersium ka bau buah kubal nya nyu malut idung ai dia. Ati Empari lalu bisi nangkap iya. Iya lalu merening ngagai puchuk kayu ke diserangkap randau kubal ari atas tebing sungai nya mimit. Dia lalu tepeda ke endu dara sunta seduai endu dara sunti baka ke ngepai iya deh ngasuh mansang ngagai seduai akin. Nya alai nyau meh tudah Empari tadi lalu berumban-rumban iya. Iya datai ba pun kayu ba kubal nya tadi iya perlu niki. Datai da atas ba rumah tadi orang perlu ngelalu ke iya lalu lalu weh empari lalu tama duduk kitu deh. Meda nuan enta deh dugau kediri ba baruh adin tadi. Enda dikibuh ku orang nya deh kami lalu. Ngangau ke deh ngasuh deh niki kitu pia ku seduai nya. Deh nya empari lalu nuduk kediri. Enda lama deh nya dia deh endo dara lemai pen lalu pansut ari bilik. Nya alai sida empat lalu berandau betunga dia. Nyau ke lama-lama sida ke berandau dia endo dara sunta lalu bejaku enggau empari. Nyadi tu nya beketu ai empari. Kenuai sulu ke ngangau ke nuan kitu laban nyau ngasuh nuan ngambi wai lemai tu pulai neh. Kebuah pia laban kenuai sulu tu nyau deka mindah ari tu pulai ngagai menua asal kenuai iya ba menua kalai kitai terubah betemu suba. Laban laki kenuai pen nyau deka datai ke enda lama agi. Nyadi nuan wai lemai enda tau enda diau nitih ke empari laban iya sigi laki nuan. Apai seruai indai nuan sigi enda ngasuh meh nuai enggai mati ngidup seruai enggai ngasuh. Tang nuan anang mending ke jaku seduai iya. Taja pun nuan balat dianu sida dikutuk apai enggau indai dih tang nyau dudi ila baru seduai iya ngelala penyalah enggau penyaru diri. Jalai nuan anang irau ah. Anang irau ka pengidup enggau pendiau nuan nya enda tentu menyana keterubah iya tu. Udah pengawa seduai tembu ila lalu lebuh seduai mulai kediri ngagai menua sida empari kin seduai enda tau enda ngetu ba kenuai sulu iya ke alai ke menduai iya meri baju ke empari suba. Pia ke enda dara sebentar bejaku eh. Aaa enda munyi seduai eh ninga jaku nya tadi. Okey kita pun enda munyi meh diatu ne pia ku iya. Enda berasai ne aku penyemadah diri ngetu nyurut kediri ba tusun ka sekali tu. Di minggu baru nyen ila kitai ninga ka cherita tu kujung agi. Alai kita udah ninga tadi ne. Empari tu udah mai lemai tu pulai ke rumah. Tang meh orang nya lalu bedau nemu sapa orang ke mai iya laban lemai tu nya lalu bedau bejaku enggai bejaku iya nya nemu iya enggai ka nemu iya baka ni ka ati iya enggai semina iya tuchum tuchum aja enti orang nanya iya. Okey minggu ke dudi nya ila kita ninga ka cherita tu kujung agi. Naka tu dulu kitai betemu ba tusun ti ke 67 68 datai deka didinga kita kena 21 hari bulan 2 taun 2021. Okey, mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai. Becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi, kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita.